loftæfingum og flugæfingum að tvíslánum með að við kýmverjarnir og rússarnir voru mikið að gera snúningsæfingar sveiflum úr hringjum en þá eru bandaríkjamenn þeir leggja miklu meir upp á brjálöfum flugæfingum og hún ætlar einmitt að reyna við nokkra hér í dag takk ég eftir þessu Svona liðsfélagi hennar sló nú rækilega í gegn með slíkum æfingum í sumar og þetta segja það Já, sjáu þetta, sjá passni kóu upp og katsjó flugæfing yfir Evrón þetta alveg ótrúlega glæsilegt hjá henni Og þetta landsliðskona, bandaríkjanna. Hann var bara hársbreitt frá því að fá að fara með þeim bæls og félögum til Ríó í sumar, áttu við smávægileg meðsli. En sjáðu, hún hleður niður flugæfingum, milli rána, og hérna alveg ótrúlegt að geta þess að gingar flugæfingum milli rána. Þannig að þessi stúlka á mjög mikið inni til framtíðar í bandaríska liðinu. Við höfum hugfast að hún bara 17 ára, stórkostlegar æfingar og... Þú reynir margtina sem minnir að mörgleita á Simon Biles, þetta svona svipað, það svipið stökk eins og þú talar Já, sömu flugæfingar, nákvæmlega sömu og að byrja að reyna við sömu tengingar eins og Gabby Douglas og Biles. Það fengið góða þjálfun frá móðusinni sem hvetur hana þarna að miklum. Já, hún sparar ekki klappið, hvetur hana áfram. Stökkið af. Já, sjáu þetta glæsilega af stökk. Sjáðu, hæðin yfir ránni sem þýðir að